M'a bai afó siman pasá pa hasi un trial ku Excelsior Rotterdam. M'a train 3 dia i un dia èkstra, dus m'a train 4 dia, m'a train un dia ku e U16 i m'a train 3 dia ku e U17. E tabata un hopi bon eksperensia. M'a train ku keeper trainer i nan, dus e tabata algu hopi leuk. M'a konosé e mi teammates nan, nan ta hopi leuk. E tabata un eksperensia hopi bunita i úniko. M'a train 5 luna promé ku JM Academy. I m'a haña oportunidat pa bai afó dor di mi coach. E siman promé, m'a kuminsá train den gym. Ja, mi ta train 5 biaha pa siman ku e keepers trainer, dus e tabata algu ku mi tabata prepará pa i ku a bai bon. Nos ta sumamente kontentu ku su progreso, pero tambe ku su stap ku el a hasi pa bai Hulanda. El a train mas o ménos 6 pa 5 luna ku nos. El a kuminsá den un base, bo sa ku tin falta hopi development, pero nos a logra shape it up, anto el a kai den wowo di hende na Hulanda, eigenlijk di nos team na Hulanda, i nos a logra mand'é pa un trial ku Excelsior Rotterdam. E trial a bai sumamente bon, nos a haña feedback di tur coach nan, nos a haña feedback di nos team na Hulanda tambe ku nan ta traha ku nos. I pa mi tabata un eksperensia great pa por bolbe manda un otro keeper Hulanda, pa bolbe tende bon feedback nan di nos talento nan di Aruba, pa bolbe tende feedback nan positivo ku nos tin keepers nan talentoso na Aruba. E eksperensia tabata un hopi great. Hopi inolvidabel pa Tayen. E training nan tabata intensivo, nivel haltu. E great ta ku bo ta wak e stadion di e team net bandi bo kemen. E mucha nan ta haña inspirashon ku nan ke yega mas leu di ora nan wak e veld grandi. E eksperensia tambe ku e coach nan duna feedback, guia, guia bo di kon bo tin ku traha ku mucha nan ke nan. Ja, mi ta kere ku esaki lo ta un stap mas pa Tayen por yega logra kaminda ku yega. Mi ta ke duna un danki tambe na Jean-Marc Academy i mi coach Jean-Marc. Mi ta ke duna un danki na mi famia i na tur hende ku a support mi. Mi ta ke duna un danki tambe na mi tanchi Lisa na Kòrsou ku tambe a yuda mi ku e biahe. Mi ta hopi gradisí pa boso i ja, mi ta sigui pusha, sigui train duru. Manera m'a hasi promé e biahe aki hopi mas pa mi por yega na mi meta.